sureti iratou na tuirara. Gauna qo me na mai kumu kina na matai ni noda solisoli, our first offering. Koya e vagolei tiko vua na noda vanua ni soqoni ena siga levu nikua. Happy Sabbath. Ia, noqu tale na kalougata na mataka nikua. Meu tu tale ena kemuni serau ena vuku ni nona veidigitaki na Kalou. Meu gusu tiko ni veikidavaki ka veivuke tale tiko ga vua na noda dauvunau ena siga levu nikua. Taumada au via kidavaki koya na noda vulagi, kila era tiko tale ga ena siga levu nikua, Pastor Robert and his wife from PNG. Thank you for choosing the Brisbane Fijian Church, for sharing us a powerful message, reminding us of the mission that we are called. As I am staying in my new house in Loganlea, like the first day I reached here, I've got a rent house in Woodridge. Every day, me and Nimi, we doing the one ministry. I remember I always sharing it here. A rubbish bin ministry. E rogorogo ca, e reri ca, io, e tiki dua na ministry. It was really affected to our neighbor there at Woodridge. Gauna sa toki kina i Loganlea, when I went down to Loganlea, I forgot the mission. Dua na ka qai cakava na Kalou, it remind me of what he did to Joseph. Joseph had a vision and a dream that one day he'll be there at the palace. And the Lord allow him to go through the transit to the pit, to prison. That's where God remind him that the mission is still available. Cava? Two of the prisoners had a dream. And that's one of the prisoners' dream was fulfilled. That's where I remind him that the mission that the Lord gave him still available. Na gauna au sa toki kina i Loganlea, remember one day I invite one of my neighbor next door. It's a European man, old man. He's a police officer. And today, our rubbish bin, even if I forgot to put the yellow bin, there's two bins every Thursday. He always come and took the rubbish bin and put it there. After it offloaded, he bring back my rubbish bin and put it there. I tell Meroi, my wife, see what we have to do in Woodridge, that the rubbish bin ministry must continue. Na Kalou kacivi keda tiko mai kina dua na mission. Thank you, Pastor. And Elisha family. Vinaka vakalevu mataqali, o vata kei na nomu matavuvale, o kemudou tiko na mataka nikua. O Asenaca vata kei Eda Kije, tolu na nona lewe ni vale, vata kei iratou na va. Vinaka vakalevu, kidavaki kemudou na mataka nikua. Kila, matai beka ga ni Siga Tabu nikua, karua, the third Sabbath, you no longer are visitors, e? Amen. Apete, dua na nodatou vulagi iTaukei. Kidavaki kemuni tale ga tau, vinaka vakalevu nomu digitaki i Castlereagh na mataka nikua. Vaka tale ga kina, I would like to welcome Abby and Devin. Oh, no, thank you. Thank you. I also invite, welcome you at church service for today. Thank you for inviting one of his visitor. Thank you. May the God bless you as you come to worship with us together. Also, kidavaki Saula, o Milakere kei Kasitini, o ratou na luve i mataqali. Vinaka vakalevu, ya beka ga na levu ni noda vulagi eda tiko nikua. Au sega tale ni guilecavi ira na veimatavuvale eda mai soqoni vata tiko na siga levu nikua. Na vei mai Gold Coast, Bethania, vaka tale kina Woodridge, veimatavuvale mai Goodna. Sega ni guilecava tale ga o ira na wekada era na mai Sunnybank. Vinaka vakalevu na cakacaka ni kaulotu e caka tiko na veisiga Tusiti mai na city. Vakalougatataki kemuni na Kalou. Au sega tale ni guilecavi ira e vakarorogo tiko mai na biau livaliva. Era tauvimate tiko. Au kidavaki kemuni tale ga ena davodavo ni veivakabulai ni davo tiko kina. Levu ni vosa ni veikidavaki au kidavaki kemuni tiko kina na luve ni Kalou. Dakuqu, sega ni guilecavi na tamata ni Kalou, e? O Nemani. Vinaka vakalevu Nem. Au kidavaki iko tale ga ena veikidavaki vakalomalagi. Me sa vakabauta ni na madigi ni Kalou, na nona veikacivi. Sa vakabauta na itukutuku ena vakarautaki na siga levu nikua. Ena le rua beka se le tolu tiko ena nona. Ia vakabauta ya sa lesilesi ni Kalou me vakalougatataki ni Kalou, me vakayagataki iko vakalevu ena gauna keda sa bula donu. Ni mani tiko na veiwekani, au tu cake vagolei keda tiko na vosa ni veikidavaki malumalumu sara. Sa vaya na kena levu. Sere na ika 127. Mo ni tauri au edai. Ke sa kune na sere oqo, sureti keda ke da tu cake, talagata na da vakavinavinakataka na Kalou. Kere keda, kere ni da tekiduru, if you can kneel with us. Turaga, keimami vakanomodi tale ena nomuni serau tabu ena ruku ni yavamuni mataka nikua. Keimami vakila ni keimami tamata malumalumu, sega ni yacova na veika o ni vakarorotaki kina. Keimami rai lesu, sotava, ia ni keimami yaco tale mai na nomuni serau ni sigalevu nikua, sa ka levu na vakavinaka. Au vakavinavinakataka Turaga na nodra bula na luvemuni, na veimatavuvale era sa dabe nikua, era sa qai cavutu mai Viti, ni vakalougatataka na veimatavuvale Turaga. Sega ni guilecavi era tiko i valenibula, era davo tiko na davodavo ni veivakabulai, me nanumi ira tale ga davo tiko i vale, ka tale ga kina era sega ni yaco rawa mai na soqoni nikua. Nanumi ira tale ga na cauravou, goneyalewa, veika era lako curuma, kei ira me ra vakila ni ko ni kauwaitaka tiko na nodra bula. Uasivi Turaga ni ko ni lomani ira. Kei keimami vata na sigalevu nikua, me vakadinadinataka na nomuni loloma tale ga keimami vakabulai tu kina tamata malumalumu. Vinaka vakalevu na aua oqo, keimami sa levu vua na nomuni tamata, keimami nanumi koya na mani Turaga, keimami sa laveta cake na nona bula kei na itukutuku ko ni sa vakarautaka me neimami nikua. Kei keimami, keimami ciqoma, e cava ga kau ni vinakata mo ni vosa kina vei keimami, me sa vakabauta ni ko ni na vakayaco lomamuni ena sigalevu oqo. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni sa na rogoca neimami masu. Me vakasuka vei kemuni na vakavinavinaka, lagilagi, na cecere me nomuni tiko ga, ko Jisu neimami Turaga ka iVakabula. Kerei ko sa vakarautaka tiko na nodra tala na nona gone, our children's story. Kerei keda kece na gone lalai mo ni gole kece mai cake. Happy Sabbath, church. Can I please get all the kids to come up here and sit on the ground? It's okay. Okay, yes, please. Yes, please, Uncle. Thank you. Hi, Annie. Sit. Okay. Come, Temo. I think that's all the kids. Happy Sabbath, kids. Happy Sabbath. Okay, everyone seems a bit, it's okay, it's the weather. Okay, kids, I want you guys, Temo, can you hold this and show all the kids? What's this? And when you think hammer, can you guys think of a character that uses a hammer? Do you know a character, Zeph? A superhero that uses a hammer? No? False? Thor, that's correct. And how does Thor's hammer work? Why can't anyone else lift it? Pierre? Yeah, is there a reason behind it? Silver, okay. Not working? Well, what? Not worthy. You have to be pure of heart or righteous to pick up the hammer of Thor. And our title today is The Hammer That Wouldn't Work on Sabbath. You can put that down, Bob. Okay. Jose loved to make shoes. His shoes were beautiful, but times were tough in Spain many years ago, and he was very poor. He was so poor that he owned only one hammer. He also had a radio that he played while he worked. One day, over this radio came the sound of a quartet singing a worship song. Then a man talked about the love of God and the Bible. "Good sermon, good singing," Jose murmured to himself. "I must tune in again next week." He listened to the program many more times. Excuse me. And the more he heard, the more he liked it. Then one morning, a man selling books entered his shop. "How interesting," Jose exclaimed. "These books say the same things I hear on the radio every week." "You mean on the Voice of Prophecy program?" The book salesman asked. Sorry, the book salesman asked. The very one, Jose replied. The delighted Adventist book salesman offered to share more with Jose and met with him every evening for a week. Studying the Bible, Jose accepted all the Bible truths except for the Sabbath. He just couldn't give up work on this busy day. If God were to send you a sign telling you he wants you to keep Saturday holy, would you keep it then? Asked the bookseller. What did the bookseller ask Jose, kids? Okay, I'm gonna read it again. He said, "If God were to send you a sign telling you he wants you to keep Saturday holy, would you keep it then?" That was the question, kids. Yes? Thank you, Rossi. "Oh, yes, yes, of course," Jose replied. The very next Sabbath, Jose went to work as usual, but he couldn't find his hammer. He searched high and low in the cupboards and under the workbench, but there was no hammer, and since that was the only hammer he had, he couldn't work that day. He went back Sunday morning, and there was the hammer, as large as life. Do you think that was one of the signs, him not being able to find the hammer on Sabbath? Yes. Okay, all right. Thank you, kids. And "A strange thing," he whispered. "Is this the Lord's sign? No, it couldn't be." So he went to work the next Sabbath too. He had no trouble finding the hammer this time. He lined up a nail and struck the nail with a hammer. But as the hammer came down, its iron head broke off into pieces. Do you guys think that's possible? Temo, show the hammer to the kids again. Do you guys see the iron head? Do you think it could break off from a nail, a small nail? So whose power is that, kids? Amen. Thank you, kids. "It is the sign of the Lord," Jose cried. "My hammer wouldn't work last Sabbath, and it won't work today. But if it won't work on Sabbath, I won't either. From now on, I shall keep the Sabbath." As soon as possible, Jose was baptized. Afterward, the pastor handed him a gift, a new hammer. So similar to Thor, he couldn't use his hammer because he had to keep the Sabbath. Just like Thor has to, no one else can pick up Thor's hammer unless they are worthy of it, okay? Okay, now kids, before we end it with a prayer, do you guys know what commandment I just read to you guys? Come on, huh? What, Baba? Say it out loud. Honor the Sabbath. And what commandment is that in the Ten Commandments? Number 4. Okay, kids. Now I'm gonna ask the four girls to come up, and they are gonna read from Exodus 20:8 to 11. Come, girls, and that is regarding our Ten Commandments. One, two, three, four. Okay. Chapter 20, verse 8 to 11. Read it now. Oh. Remember the Sabbath day to keep it holy. 6 days you shall labor and do all your works. You have 6 days each week for your ordinary work, but the seventh day is the Sabbath day of rest dedicated to the Lord your God. On that day, no one in your household may do any work. This includes you, your sons and daughters, your male and female servants, your livestock, and any foreigners living among you. In 6 days the Lord made the heavens and the earth, the sea, and all that is in them, and rested the seventh day. Therefore the Lord blessed the Sabbath day and hallowed it. Thank you, girls. Now, kids, can we all please bow our heads for a prayer? Let's pray. Father in heaven, we come humbly upon your throne, God. We pray for your Holy Spirit's leading and guidance and hands over our life, God. We're merely human beings who fall short of your glory. God, I surrender all these kids' lives in your hand, God. As they're growing up in a hard time, I pray that you touch their hearts to stay close to you and to keep your commandments. And as the adults as well, and everyone in this church. God, help us to not lose our ways and to keep the commandments. God, we ask for your mercy and your grace to be bestowed upon us. Thank you for this blessed Sabbath. Thank you for bringing us all together to come and worship you and to celebrate this holy day, God. In Jesus' mighty name, amen. Thank you, kids. You may return to your seats. Thank you, Papa. Vakavinavinakataka na talanoa vei ira na gone yalewa. Gauna oqo sa kerei iratou kina na tuirara to come and collect our tithe and offering. Noda masu. Neimami Kalou, keimami mai vakasuka, Turaga, na ka e dodonu me nomuni ga. Ni vakalougatataka, Turaga, na liga e dodologi kina kei na liga e warai ni dodologi kina, Turaga, ena kena cuqeni yani, Turaga, kei na nomuni cakacaka. Vakalougatataki rau tale ga na nomuni tuirara kei na nodrau bula. Vinaka vakalevu, Turaga, na nomuni loloma kei na nomuni veivakalougatataki. Jisu na iVakabula. Happy Sabbath. Sorry to interrupt our service this morning. It's always a blessing to have children around us, eh? True? Yes. But this morning we have a special request. One of our dear child is at the hospital and she will be undergoing a very important surgery. You know little Anna? Yeah? Yeah, she went through a lot the last time. She's been to hospital, I think it was last year. She went a couple of times for operation, but she's now in hospital again. The Bible says in Philippians 4, verse 7, "Be anxious for nothing, but everything in prayer and supplication, let your requests made known to God, and the peace of God that surpasses all understanding will be yours." We'll ask Pastor Robert. Pastor, I know you might not know little Anna, but we request that you come up and we'll just offer special prayer for Anna. This morning she's in hospital and hopefully God will take care of her. Thank you very much, Pastor Robert. Yeah. That calls everyone to go on our knees. And if you are comfortable, otherwise, you can sit where you are as we kneel with the elder. Yeah. Dear Father, before your throne, our heads are bowed so low. Because of your power and your sovereignty and your hand that is above all, created heaven and earth, and you also created every human heart. Father, this sacred hour, as we are to go into the sanctity of your fellowship, we remember our young sister. Father, wherever she is, you are the Lord of restoration. We just want to commit every doctor that you have imparted your knowledge. You have raised them from various medical schools, and you have embedded and integrated your knowledge in them so that they can work towards hearts of humankind and the surgery that they are going through. You are the greatest surgeon of all, Lord. May your hand be their hands. May their minds be your mind. Father, if there be any sin within the circle of this congregation, we all confess. May the blood of Jesus cleanse us all as white as snow, so that your Holy Spirit can be ushered into the mission of restoring the physical complexity, the health complexity this young girl is going through. We believe and trust your will be done through this prayer. In Jesus' name, amen. Thank you. Praise the Lord. Thank you very much. God is good. And all the time. Go and tell someone. Noqu tale na kalougata meu duri ena matamuni na luve ni Kalou meu wasea na nona vosa na tukutuku me baleti Jisu Karisito. Taumada au dolea na vosa ni veikidavaki vua na tamata sa tauca na vosa ni veikidavaki vei Tai. Tai, au kidavaki iko kei na nomu matavuvale ena loloma sa taka mai vua na Kalou. Noda ulutaga. Righteous living. Ni raica ni via duidui toka vakalailai na itaba e biu tiko ya. Au raica ni sa vakau mai vei au na itaba. Ei. Dua tani na tamata sa taba tu. Ia, sega ni dua na ka oya, na bibi ga me dua na nodaru itaba me vakadeitaki kedaru ena nona matanitu na Kalou. Righteous living according towards the consequences that will happen on the judgment day. Se bera ni da dolava na nona vosa na Kalou, kila ni sa toso totolo sara tiko na gauna, na kerea me da na masu tale mada. Me dua, cuva sobu na masu. Neimami Kalou, vakarau saka oqo me keimami na dolava na nomuni vosa. Vakarau saka oqo Turaga me keimami na veiwasei, me keimami tukuna Turaga na bibi ni bula o ni bulataka me keimami bulataka Turaga. Na bibi ni valavala ca tale ga. Ni dolava na yalo i keimami, na neimami vakasama Turaga, me keimami rogoca na nomuni vosa. Ni vunitaka na domoqu Turaga me rogo kemuni. Vunitaka Turaga na rere, na yalo lailai Turaga, me na laurai o kemuni, ni vosota neimami dui valavala ca. Jisu ni vakabula. Dua na gauna e caka tiko na vuli mai koronivuli, e vuli ena Eastleigh Adventist School. Sa tukuni e dua na gauna me keimami a public presentation. Presentation se mo individual presentation, mo gole i cake, mo vakaraitaka na imoimoi se na tautaunivosa me da cakava ena gauna eda sa duri tiko kina mai cake. Me vaka au sa caka tiko ni qo. Dua na neitou itokani vinaka, sa nona turn me lai public speaking, keimami qai rai ni sa tara koya na nona ivola, sa va tu vaqo. Vakaraitaka ni rere, ni yalolailai, ni madua, ia na Kalou me na vosa ki vei au, na Kalou me vakayagataki au, me na liutaki au, tamata ivalavala ca, me na kena tutaki tiko na dina ni nona vosa. Na iVola Tabu e vakatavuvulitaka, Bible emphasizes about the grace of God, that it will save us. Forgive me for those of us who cannot speak or understand in Fijian, for I will be speaking in Fijian and using some English sentences. And I hope, like what we always say, that my broken English will heal your broken heart. Na cava na veika ena kaya na Kalou ena ivakavuvuli oqo? Na iVola Tabu e vakatavuvulitaka tale ga ni eda, we will be judged, we will be questioned, not only by the grace of love that we will be saved, but also by the action that we lived and acted. Karua ni Korinica ena kena wase 5, 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Io, soti au ni warai dua na PowerPoint tiko. Vakayagataka tiko ga na iVola Tabu. Baleta ni sa sega ni kunea na noqu USB. Ia, sega ni tarova ya. 2 Corinthians chapter 5, verse 10. Na cava e tukuna na Kalou me baleta na nona vosa, me baleta na nona veilewai? Kaya vaqo na kena iVola Tabu vakaviti: Ni da na rairai ko i keda kece ga ena mata ni tikotiko ni veilewai nei Karisito, me da rawata yadua na isau ni veika sa caka ena yagona, me vaka na veika sa cakava ko koya, se vinaka se ca. Na iVola Tabu e vakatavuvulitaka ni o keda na tamata kece ga, kece ga, all of us, eda na rairai ena mata ni veilewai ni Kalou. It is not what was done, but why it was done. Regardless of the status, the background, ni daru ivalavala, e kaya e dua na vosa vaKiriki, na vosa oqo na bema. Kena ibalebale, it is an elevated platform to be judged. Sa vaka tale ga kina na gauna ena rairai mai kina na Kalou. Ena dua na platform e daru na lai duri kina. Vakaraitaki tiko kina oqo na bibi ni valavala ca. Choices made in the body carries eternal consequences. Sa dodonu me da bulataka na bula, and the life that only pleases God. The life that doesn't please men, se na watimu, se na wekamu, na bula e vakarokorokotaki kina, e vakayalovinakataki ga kina na Kalou. 1 Corinthians chapter 10 verse 31, se vakacava na ka, so whether you eat or drink, na ka kece me vakacaucautaki tiko na Kalou. Ka dua na neitou qasenivuli, se bera ni o tomika na nomu toothbrush, se bera ni o tomika na nomu tevelu, se bera ni o tara na Colgate, se bera ni lai kana, se bera ni lai sisili, na veika kece daru cakava me daru bula tiko, living up to the standard of Christ. Sa toso sara tiko na noda wili Vola Tabu, noda ulutaga tiko, righteous living towards the judgment day. 11:45, Au na saga meu na sereki keda oti vakalailai na 12. Kevaka e rawa ya, Maciu ena kena wase 12, ena tikina e 36, e cava na ka ena nona vosa na Kalou me baleta na vosa, me baleta na noda ivalavala. Matthew 12:36, ka vaqo na kena vakaviti: Ia kau sa kaya vei kemudou, ena vuku ni nomu vosa, ka ko na cudruvi. Vosoti au, ia kau sa kaya vei kemudou, a vosa ca vakadua ga era na cavuta na tamata, era na tarogi kina ena siga ni lewa. Kila ni dua na ka levu ena bula ni tamata, na noda bula, na veika eda tukuna, na veivosa ca eda tukuna, na bula beka ni daukakase, na bula beka ni dau veibeitaki vakailasu, se na bula ni lasu. Ia kaya na Kalou, e vola vakamatailalai na Kalou, ia na vosa ca vakadua ga era na cavuta na tamata, era na tarogi kina. Careless or idle words spoken. This passage highlights that God hears all words that even justify or condemn, even unthinking speech matters. Eda na tarogi kina, kena ibalebale, divine record. Every word spoken is on the divine record. Na vosa ca vakadua ga, baleta na vosa eda cavuta, e vakaraitaka na ka e tiko lomada. That is why we need the spiritual transformation, because speech flows from the heart. Ia na nona bula na Kalou, kaya na iVola Tabu, ia na Kalou duadua ga e savasava, na Kalou duadua ga e yalododonu, na Kalou duadua ga e just, e right, pure. Ia na bula oqo e vinakata na Kalou vei kedaru mo daru bulataka. Edaru kaya tiko ni daru luve ni Kalou. Edaru kaya tiko me vaka na lesoni e vakaraitaka vei keda na italatala, ono na siga, cakacaka, sega wale ga ni cakacaka waca, ia na cakacaka tiko vua na Kalou. Cakacaka na kena wase e 24, tikina e 25: Ia ni sa vunautaka tiko ko koya na ivalavala dodonu. Acts chapter 24, verse 25. Ka na kena vosa vakaviti: Ia ni sa vunautaka tiko ko koya na ivalavala dodonu, na ivalavala malua kei na veilewai, sa bera mai sa sautaninini ko Filikesa ka kaya, lako tani mada edaidai. Ia niu sa lalaga ena dua na gauna, kau na kacivi iko mai. Eda kila vinaka na italanoa oqo ena gauna sa vunau tiko kina o Paula vei Filikesa. Sa lomaleqa o Filikesa, sa sautaninini, sa valati qai kaya o Filikesa vei Paula, awa, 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 awa. Awa mada. Solia mada vei au e dua na gauna vinaka meu, na gauna au sa ready kina, au na qai kacivi iko tale mai. Sa vaka tale kina na noda bula ena iotioti ni gauna oqo. Na vanua edaru tiko kina, ena nona vale na Kalou, eda sa vulica na nona vosa, eda vunautaka na nona vosa. Vunautaki na veilewai, ia na cava kedaru se cakava tiko? Eda sa mai vuki kaya tiko, we are now living in the last days. Yes, we are living in the last days. Na cava kedaru na cakava me daru na veisautaka kina na nodaru bula? Veibolei vei keda ena iotioti ni gauna oqo, vei kedaru, daru na dabe tiko i loma oqo. Na cava kedaru na cakava ni oti na daru na rogoca na nona vosa na Kalou? Daru na vakai Filikesa? Daru na tukuna vua na Kalou me wawa? Daru na waraka e dua na gauna vinaka me daru na qai ciqomi Jisu kina? Friends, there is no convenient time for God. Felix delayed. Felix delays his decision to repent despite being frightened by the message. This is a warning This is a warning that waiting for a better, more convenient time, moment to follow God can lead to the missing of the salvation entirely. For we must respond immediately to the conviction of the Holy Spirit ki na nodaru bula. Vei keda na cauravou kei na goneyalewa, vei keda na luve ni Kalou. Au via bolei tiko vei kedaru ena Siga Tabu nikua, ena nona vosa tiko o Paula ki vei kedaru, me daru kakua ni waraka tale e dua na gauna me daru na vakaio kina vua na Kalou. Au nautaka tiko na tubu ni gone mai Guna, Taumaku, meda na service, meda na cakacaka ena nona cakacaka na Kalou. Vakaitavitaki keda ki na nona cakacaka na Kalou. O Paula e vosa tiko na gauna e kaya tiko ni na gauna lekaleka sa voleka mai, sa sega ni dodonu vei keda meda tukuna ni na gauna, na iotioti ni gauna sa voleka mai, baleta ni o keda sa bula tiko ena iotioti ni gauna. Ecclesiastes, Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. Dauvunau ena kena wase 12, ena tikina e 13 kei na tikina. Tukuna tiko na Kalou e dua na condition. God gave a condition. Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14. Ka vaqo na kena rorogo vakaviti: Tou rogoca na itinitini ni ka kece ga oqo, mo rerevaka na Kalou ka muria na nona ivunau, ni sa i koya ga oqo na itavi taucoko ni tamata. For this is the whole duty of man. Oqo ga na nona itavi na Kalou. E vakaraitaka vei keda na Kalou meda muria na tamata yadua, tabasaka yani, mo rerevaka na Kalou. Fear God, to have a reverent, deep respect for his authority, acknowledgement of his holiness. Meda rerevaka na Kalou, na nodaru rerevaka na Kalou, sega wale ga ni daru rerevaki koya ena Siga Tabu, e daru mai lotu, e daru mai veisulu, mai vakaneqetai mai. Vakacava na loma ni macawa, na cava na ka daru sa kitaka. Tekivu ni Siga Tabu, daru maroroya tiko na tekivu ni Siga Tabu, na gauna ni Siga Tabu ni Kalou, na lomana na kai nomu, na lomana na nomu Kalou. Vata kei na cava kaya na karua ni condition, ka muria na nona ivunau. Active obedience. Active obedience. Vei keda na luve ni Kalou, na vosa oqo na active, kena ibalebale ongoing. Se dua na ka e me on tu ga. Sa vaka kina na noda bula na luve ni Kalou. Active obedience, sega ni active me vaka na messenger, active 1 minute ago, se active 5 minutes ago, se 10 days ago. We have to be active now in obedience, in keeping his commandments, aligning our daily life, our daily actions and decisions according to his teachings. Na nona mai mate kina na Gone Turaga Jisu Karisito, vakavoui kina vei kedaru mo daru ia na loloma ki vua na Kalou, vaka kina ki vua na wekamu, to your neighbor. Father, how can I love my neighbor? Do not lie to your neighbor. How can I love my neighbor? Do not steal his wife or her husband. Father, how can I love my neighbor? By not coveting what they possess. But Father, how can I love you? Thou shalt have no other gods before me. Father, how can I love you, Father? Thou shalt not make an graven image and bow to thee. Father, how can I love you? Keeping my Sabbath holy. Ia tou raica na cava e tukuna na imatai ni Joni, 1 John chapter 5 verse 3, me vaka na tukuna na nona ivunau na Kalou. Oi, 10 na miniti me 12, au na sega ni vinakata me na turi keda vakabalavu. Eda sa kila na tukutuku oqo, na dina ni noda vosa, eda kila na noda vulica na nona vosa na Kalou, eda vunautaka na vosa oqo. Ia, vinakata meu na veivakananumi tiko ga, veivakayadrati tiko me baleta na bula ni tamata caka yalododonu, baleta e dua na gauna kedaru, edaru na tauca na nodaru itotogi. 1 John 5:3, dou kila na kena vakavalagi, vei kemuni o ni tiko na Volatabu vakavalagi, ni dau wilika mai. Yes. For his commandments are not burdens. Kaya na kena Volatabu vakaviti, ni sa i koya ga oqo na loloma. John 5:3. Loloma vua na Kalou, meda muria na nona ivunau. A sa sega ni ka bibi na nona ivunau. Burdensome. Another translation, difficult. Another translation, hard. Ko na nona ivunau na Kalou, e solia vei kedaru na Kalou, ia na cava ga na ka e hard tiko? Qo. Kedaru. Kaya kina na Kalou ena ivola ni Roma, au na solia vei kemudou e dua na yalo, a soft heart. Me dou na ciqoma kina na noqu vosa, vosa kina na Kalou, na noqu vunau, mo dou muria, qo ga na ka kemudou cakava, qo na nomudou itavi ga na tamata. Baleta na noqu ivunau e sega ni dredre. E sega ni difficult. Ia na cava na vuna e difficult tiko vei kedaru, e dredre tiko vei kedaru me daru bulataka na bula nei Jisu? Edaru na marautaka beka tiko ga na tukuna vosa ca vakadua ga, ia na vosa vaqo, na bula vaqo. Kaya na Kalou, e rawarawa sara, daru muria. Sega ni dredre. For this is the love of God. Taniela na kena wase e 7, Daniel chapter 7, 9 and 10. Noda ivunau me baleta tiko kina na, ni sa vakaraitaki na noda bula na itamata ivalavala ca, ivalavala vinaka, sa na qai vakaraitaki na gauna eda sa na lai veilewai kina na kena bibi na ivalavala ca. Daniel chapter 7, 9 and 10. Ka vaqo na kena vakaviti: Au a raica tiko ka so na itikotiko vakaturaga sa qai viri toka. Ia sa dua sa ka dede sara na nona bula sa tiko mai. Sa vulavula na nona isulu me vaka na uca vulavula. Kei na drau ni uluna sa vaka na vutika ni sipi e savasava. Nona itikotiko na yameyame ni bukawaqa, ia na yavana sa vaka na bukawaqa. Ni 10: A bukawaqa sa drodro mai vua, ka ra sa udolu vakaudolu sa qaravi koya, ka oba vakaoba sa wavu tu e matana. Sa tiko na mata veilewai, a sa tevuki na ivola. Oqo na imatai ni wasewase ni veilewai ena yaco ni bera na lesu vakarua mai nei Jisu. Ena nona veiliutaki tiko na wase 11, na lewe lailai. God is eternal, and He holds the ultimate authority over world events and kingdoms. Vakaraitaka na tikina oqo na heavenly order vata kei na earthly chaos. Na nodaru bula na tamata, vakaraitaka kina na nona bibi na Kalou, na nona iserau, kei na nona sa dabe, na nona dabedabe vakatui, vakaturaga ni lewa. Ena mata ni veilewai koya, ka sa na qai tevuki kina na ivola, na ivola e toqai kece tu kina na nodaru ivalavala vakatamata yadua. Live righteously, righteous living. Meda bulataka tiko na tamata ni yalo, ni yalo ni tamata caka dodonu, me baleta ga na nona standard na Kalou. Living according to God's standard. Tou raica mada yani na ivola ni Vakatakila, na kena wase 22. Na boki kena sara tiko na gauna. Na vinakata tiko ga mo na veivakananumi tiko vei keda ena nona vosa na Kalou ena vuku ni veilewai. Revelation chapter 22, verse 12. Kaya na kena iVolatabu vakaviti, ka raica au sa lako kusarawa mai. A sa tu ga vei au na ka meu solia vei ira na tamata yadua me vaka na nona ivalavala. E? Me vaka na nona ivalavala. Ena gauna ena lesu mai kina na Turaga, e sa na kauta tiko mai vei kei koya na nodaru ivotavota. Me vaka na gauna kedaru sa daru cakacaka, daru veisau mai na veimacawa, saumi na kemu isau, se veimacawa rua, se veivula, sa vaka tale ga kina na nona lesu mai na Kalou, na nona vunau na Kalou. Behold, I am coming quickly. Na nona vunau na Kalou e tukuna tiko na Psalm chapter 19, io, Psalm chapter 19 verse 7, that his commandments is Romans chapter 7 verse 12, that the law is holy, law is righteous, and the law is good. James 1:25, that the law is perfect. Sega ni rawa ni daru na veisautaka na nona vunau na Kalou. We must change. Behold, I am coming quickly. Raica, au sa lako kusarawa mai. Ia sa na vakadeitaki rawa tu mai kina na nodaru icavacava na bula ni tamata ni bera ni lesu mai na Turaga. Christ's return requires urgent readiness, which means sudden at any time. Kevaka e dua na urgent, something emergency that happen here, urgent, we will be rushed quickly to move, quickly to behave in a way. If we say, "Oh, the Prime Minister is coming here," sa maki vinaka na ibe e tevuki, ia sa vakacava na noda bula na tamata, vakatamata yadua, na noda bula vakayalo? Eda sa maka tiko, it requires urgent readiness. Na noda bula vakatamata yadua. Behold, I am coming quickly. Jesus brings the rewards to distribute individuals on how we have lived and acted. Ellen G. White quotation, Maranatha, 106, paragraph 4. When the work of the investigate judgment closes, the destiny of all will have been decided for life or death. Probation is ended a short time before the appearing of the Lord in the clouds of heaven. Vakaraitaka tiko na vica na tikina oqo na bibi ni valavala ca se vei. Na veika eda dina ni da sa da vuki rogoca na nona vosa na Kalou, eda tukuna ni io, io, au sa kila tiko, io, io, au sa bula tiko, ia na nona vosa na Kalou e vakatakarakarataka na bibi ni o koya vakataki koya ena tauca na nodaru lewa, na nodaru itotogi. Ia vakacava na nodaru bula vakatamata yadua? Na veika daru cakava, ia tiko na nona promise na Kalou ki vei ira na tamata. Vei ira era vakatusai Jisu, vei ira era tutaka na nona dina. Ia na cava e tukuna na nona promise na Kalou, na Vakatakila, Revelation chapter 20 verse 4. 12 o'clock. Revelation chapter 20, verse 4. Ka na kena vakaviti ni vosoti au. Ia, kau a raica eso na itikotiko vakaturaga, ka ra tiko kina eso, a sa soli vei ira me ia na veilewai. Au a cava, au a raica na yalodra tale ga e tamusuki na uludra ni ra sa vakatusai Jisu ena vuku tale ga ni vosa ni Kalou. O ira era sa sega ni vakarokoroko vua na manumanu, se vua na nona matakau, a sa sega tale ga ni volai na ivakatakilakila ena yadredra se na ligadra, a ra sa bula ka lewa vata kei Karisito ka 1000 na yabaki. Perseverance brings reward. Vei ira era yalodina ena vosa ni Kalou, faithful servants who refuse to compromise are rewarded with life. and authority to reign with Christ. Reigning with Christ, believers are promised a role in Christ's kingdom. Nona vosa ni Kalou, na Kalou e se sega vakadua ni se veisautaka na nona vosa se na nona vosa ni yalayala. O kedaru ga vakatamata yadua daru veisautaka tiko na nodaru vosa ni yalayala se veivei. Ia na Kalou e sega vakadua ni na veisautaka na nona vosa. Believers are promised a role in Christ's kingdom, emphasizing that suffering in the present age is temporary compared to the future glory. Na tikina oqo e solia na inuinui ki vei keda ena gauna ni dredre oya, vei ira era vakatusei au, vei ira era cakava na, muria na noqu vunau, talairawarawa ki na noqu vunau. Active obedience, for this is the whole duty of men. Christ's life is written. Christ's life was written in the law. Describes the law, describes the life of Christ. Christ's life is the law, for he is perfect, good, holy and pure. Veibulai kina vei kedaru ena iotioti ni gauna oqo, vei keda na luve ni Kalou, faithful servants. I promised for those who refuse to compromise are rewarded with life and authority with him. Ena tikina e 11, verse 11 and 12, ira, ia kau a raica e dua na itikotiko vakaturaga e levu ka vulavula kei koya tale ga sa tiko kina. A sa dro tani mai vua ko vuravura kei lomalagi. A sa sega na vanua e kune me rau tiko kina. 12, ia kau raici ira era mate, na tamata lalai kei na turaga, a ra sa tu ena mata ni Kalou. A sa tevuki na ivola eso. E dua tani tale na ivola sa tevuki, a ivola ni bula. Ia na mate era sa lewai mai na ka sa volai ena ivola, me vaka na nodra ivalavala. Oqo na Great White Throne Judgment. Ena icavacava ni 1000 na yabaki vata kei Jisu, sa i koya oqo na vanua ena vakayacori kina na iotioti ni veilewai. Sa i koya me vakarusai vakadua kina, me kakua ni dua na ka e vo ki vei ira na tamata ivalavala ca. Sega ni dua ena dro bula rawa mai na mata ni veilewai oqo, se veivei. Karua ni Korinica na kena wase 5, 10, all people, keda kece eda na rairai ena mata ni veilewai nei Jisu. Se mani vakacava na bula edaru bulataka. Liliu ni matanitu, tui ni dua na vanua, tamata vutuniyau beka, absolute accountability. Holiness of the judge represent that God is pure with his judgment and acts with supreme authority and perfect righteousness. A sa tevuki na ivola, au tukuna tale, detailed record, nothing is hidden from him. Urgency of faith, daru kakua ni vakaifilikesa, this verse serves a sobering warning to turn to God in faith now, rather than relying on one's work, your own work. Na nona conviction, na nona cakacaka na Yalo Tabu ki na nomu bula. This scene serves as a powerful reminder of the seriousness of sin and the necessity of God's grace. Turaga, au muria tiko na nomu ivunau. Au bulataka tiko na nomu ivunau. Au tukuna au luve ni Kalou, au, isa. Ia e so na vanua eda tukuna tu ga yani, io, au luve ni Kalou, ia daru bulataka tiko ka vei au da noqu taka na loma ni macawa qo. Io, nem. Keda sa tukuna tiko ga, sa da tukuna tiko ga, we are living in the last days. Io, na cava keda sa cakava? Na cava au sa cakava? Au sa bau taura e dua na kalawa? Via bula tiko ni vei keda na noda ulutaga tiko, righteous living. Bulataka na bula e vinakata na Kalou, bula e vakalagilagi kina na Kalou, baleta e tiko na kedaru isau. Ena kena tikina e 14, ra, wase 20 tu ga, 14, ia ko mate kei bulu tale ga, e rau na biu ruarua ki na drano bukawaqa. Sa i koya oqo na ikarua ni mate, io, na drano bukawaqa. Eda kila na icavacava ni veika kece oqo vei ira era na sega ni tu vata kei Karisito. Na icavacava sa i koya na drano ni bukawaqa. Sa iotioti ni vanua era na cava kina ko ira era sega ni volai ena vola ni bula ni Lami. This verse highlights that the second death is fundamentally different from the first physical death, as it is the permanent state of separation from God. Permanent separation from the Creator. Ka vakaloloma, kevaka sa tamusuki kedaru laivi mai na Kalou, ena gauna sa na tau kina na nodaru itotogi. Vakananumi tiko vei keda, vei keda na cauravou kei na goneyalewa. Cava na ka au se cakava tiko, au se vinakata tiko mada meu marautaka na bula vakavuravura, au se vinakata mada meu cakava tale mada na ka oqo, wawa mada, wawa mada talatala. Wawa mada kemudou na talatala soso, wawa mada, kua ni vakateveteki au. Ena nodaru delaytaka tiko na nona kaci na Kalou, e rawa ni daru na calata na nona veisureti vakalomalagi. Oti tiko na 12 ena 10 na miniti, vo ga vakalailai oqo ni vosoti au. Hope for the redeemed. Baleta ni ra na vakarusai era tu vata kei Karisito, believers have the assurance of eternal life without the threat of pain, without the threat of mourning, without the threat of sadness, without the threat or even separation from God. Kauti keda tale vakalailai i muri ena vola ni Lako Yani ena kena wase 19, Exodus chapter 19, verse 4 and 5. Na cava na condition e solia tiko na Kalou? Solia o koya vei ira na nona tisaipeli. Vinakata meda bolei tale ga kina o keda na tamata. Revelation chapter, soti au, Exodus chapter 19, verse 4 and 5. Ka vaqo na kena vakaviti: Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake me vaka na tabanikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Ia oqo kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei. Noqu iyau talei, ka iyau lailai na matanitu kece ga, ni sa noqu ko vuravura taucoko. Condition e solia tiko na Kalou. If ye, cava? Cava kena vosa vavalagi? If. Dou vosa vavalagi. Exodus 4 and 5. Cava tukuna tiko na vosa vavalagi mana? If ye hear my words, ka muria na noqu ivunau. Oqo na ka yaco vei ira na Isireli, o ira ga na Isireli, vakalailai ga, vica ga na gauna ira era qai kayataka, io Turaga, na ka kemuni na cakava, we will follow. What is the condition for a special relationship with God? Obedience. No human being without help can keep a divine law. I say this again, no human being without help can keep a divine law. Lako Yani tiko ga na kena wase 3, tikina 13, na cava era qai kaya o ira na tisaipeli vua na Kalou? Exodus chapter 3, verse 13. Era tukuna o ira na tamata ni Kalou e dua na ka, Mosese. Tukuna na Kalou, tukuna o Mosese. A sa kaya vua na Kalou ko Mosese, raica, niu sa lako vei ira na Isireli, ka kaya vei ira, a nodra Kalou na nomuni qase sa talai au mai vei kemuni. Cava era qai kaya? A ra sa kaya vei au, ko cei na yacana? Ko cei na yacana? A cava meu kaya vei ira? Egypt has given them a forgetfulness about God. This is what happens when you surround yourself with the wrong environment will do to you. Hanging with the wrong people will make you lose your love for the church, lose your love for God, lose your love for Bible study, lose your love for Him. Ia na Kalou e a qai lako sobu mai na nona rairai vei Eparama, na nona rairai vei Mosese ena vunikau, na nona rairai vei ira na tisaipeli, e duatani, baleta ni yaco na rorogo e levu. Baleta na Kalou e via mai declare-taka na nona law ki vei ira na nona tamata. Noda ulutaga, righteous living. Na bula ni tamata yalododonu, caka dodonu, na bula nei Jisu ena standard vinakata na Kalou vei kedaru. Kedaru. Sega ni qo me cake ki ra, ka vei kedaru ki vua na Kalou. John chapter 5 verse 24. Joni na kena wase, ni levu tiko na noda wili Vola Tabu. Ko tiko mai na noda Vola Tabu. John chapter 5 verse 24. E dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, o koya sa rogoca na noqu vosa ka vakabauti koya sa talai au mai, sa rawata na bula tawamudu. Ena sega tale ga ni cudruvi, ka sa lako mai na mate ki na bula. Kevaka e daru talairawarawa ka vakabauti Jisu, ka kerea na veivosoti ni nodaru ivalavala ca, sa rawa ni da na vakarau me da na sotava na nona veilewai ena vakacegu. Those who trust in Jesus will not come judgment for their sins, as their penalty was paid by him. The requirement of faith. Salvation requires both hearing Jesus' message and believing Father and the Son who sent him, highlighting the unity of the Father and the Son. E dina, e dina, truly, truly, Jesus is trustworthy of his promise. Sega vakadua ni se lasu se veisautaka na nona vosa ni yalayala. Rogoca, muria na noqu vunau, ka vakabauta, baleta qo na ivunau ga e me nomudou na tamata kece ga. Vinakata tiko kina me daru na veivakananumi tiko kina vei kedaru ena gauna eda sa bula tiko kina oqo. Sa voleka sara tiko ni sogo na nona katuba ni loloma na Kalou. Me daru na solia na nodaru gauna, na nodaru bula vakaoti with all our might, with all our strength, with all of me to you. Ki vua na Kalou, sega ni tukuni not partially or half or a quarter of you. I need all of you. Na nomu nanuma kece ga, na ka kece ga me daru na solia ki na nona cakacaka. na Kalou. Ni vakarau na meitini tiko na noda veiwasei, na noda veivakananumi tiko ena nona vosa na Kalou. Noda ulutaga, righteous living, kei na ka ena yaco ena gauna ni veilewai. Me baleta tiko na bibi ni valavala. Jemesa na kena wase 2. James chapter 2, verse 12 and 13. Ka vaqo na kena rorogo: Dou vosa vakakina, vosa vakakina, ka ivalavala vakakina. E? Vosa kei na valavala me vakakina. Me vakataki ira era na lewai, me vaka na vunau ni veisereki, ni na lewa ka sega ni lomani, ko koya sa sega ni ia na loloma. Ia na dauloloma sa rawa na veilewai. Na cakacaka vinaka ena sega ni vakabulai keda, ia na loloma duadua ga ni Kalou ena vukei keda meda qaqa. A service for God does not help us get a salvation. It is getting known by God. Na nomu kilai iko na Kalou, na nomu veiwekani vata kei na Kalou. Ia kaya tiko na vola ni Jemesa, consequences of unmercifulness, failing to show mercy, compassion to others results in judgment without mercy. Mercy triumphs over judgment. True faith is demonstrated by showing mercy to everyone, showing mercy to your neighbor, showing mercy to your enemy, and to God. We are living in the closing scenes of this earth's history. Prophecy is rapid fulfilling. The hours of probation are fast passing. We have no time, not a moment to lose. Let us not be found sleeping on our guard. Na gauna o ratou sa vaqara kina e dua na cala nei Jisu, o ratou na Farisi, o ratou sa koto mai vua na yalewa sa dautagane. Ia na Kalou e sa kila na noda veisiga ni mataka, e kila na yaloda. Jesus, this woman does not follow the law, does not follow the law of Moses. What shall we do with her? What did Jesus say? Those of you who is never sinned, cast the first stone. None of them cast the stone. Everyone has sinned. Everyone have sinned. They all turned back. Jesus knelt down to the woman and said, "They are not here to condemn you. Neither am I here to condemn you. Now go and sin no more." Me ceguva ka vakalougatataka na Kalou na nona vosa vei keda ena Siga Tabu nikua. Vakavinavinakataka tale na Kalou na vuku ni nona vosa e vakananumi tiko kina ena siga levu nikua. 451 ni sere. 11 ni sere, dodonu mo ni sa dokai ka vakacaucautaki tu. Ke sa kunei na sere oqo, sureti keda meda tu cake, da lagata na noda sere ni vaka. Neimami Kalou, vinaka vakalevu Turaga na nomuni vosa, na nomuni sere. Io, dina Turaga, o ni na lesu tiko mai, o ni na kauta tiko mai vata kei kemuni na neimami isau ni tamata yadua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni loloma, o ni na vakabulai keimami kina Turaga. Ka vukei keimami me keimami na bulataka na bula o ni vinakata me keimami bulataka ena kena muri tiko Turaga na nomuni vosa duadua. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Kalou, dau rogo masu. Vinaka vakalevu Turaga na nomuni Kalou, sega ni dau veisautaka na nomuni vosa ni yalayala kina kivei keimami, kei na nomuni tu vata kei keimami ena veigauna kece sara. Jisu ni vaka.